Cyflwyniad dosbarth tichwyth ar gyfer mathemateg bellach, uned 4, hafliadau differol trefn 2 gyda ffwythiant ar yr ochr dde. Felly, enghraifft 1. Datryswch tryswch ar hafaliad d2 u gyda dx gwar plus 3 d dx plus 2 u yn hafli 0. Dargymfyddwch werthoedd alfa beta gamma fel bod y yn haflu alfa x gwar plus beta x plus gamma yn ddatrysiad i'r hafaliad yma. Hafaliad llawn gyda ffwythiant ar yr ochr Dan ar gyfer y gwerthoedd yma o alfa beta a'r ffwythiant U o ran a, y chatebion chi o ran a, bod y, y fawr, yn hafal i y ffwythiant yn ran plus y ffwythiad yn rhan a, hefyd yn ddatrysiad o'r hafaliad. Dargyfyddwch at y trisiad penodol ar gyfer y hafaliad lle mae y yn haflu 4 a dy ydy x yn haflu 2 pan mae x yn 0. Dod o hyd i'r cysonion. Felly, dechrau gyda'r hafaliad uh, ateigol. Felly, m sgwar plus 3m plus 2 yn haflu 0. Datrys hwnna, ni'n cael 1 m yn haflu minus 1 neu minus 2. Felly, ein um, datrysiad cyffredinol yw u yn haflu a e pwer minus 1x plus b e, e pwer minus 2x. Felly, rhan b, mae gyda ni nawr hafaliad yn hafali alpha x gwar plus beta x plus gamma. A ni angen gweld, os yw'n amni ddatrys yr hafaliad llawn, hafaliad efferol llawn, gyda termau ar y dde. Felly, y yn hafali mynegiad yna. Deferi hwnna, ni'n cael 2 alpha x plus beta. Ail deferi fe, a ni'n cael dim ond 2 alpha. Felly, gosod rheina yn yr hafaliad gwreiddiol. Mae gyda ni 2 alfa plus 3 bracet 2 alfa x plus beta plus 2 2 alfa x gwael plus beta x plus gamma. Ta cluso casglu termen x, felly 2 alfa x gwael. Yr x mae gyda ni 6 alfa x plus 2 beta x a dim x's mae gen ni 2 alfa plus 3 beta plus 2 gamma. Ni angen i hwnna fod yn hafel i beth o ddar yr ochr ddeir, hafaliad uh, yn by. Felly mae angen bod alfa yn mynd i fod yn ddau i gael hwnna i fod yn gyfateb. Yn y bracet, ni'n gwybod bod alfa yn, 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 ddau, felly mae 6 alfa yn 12, plus 2 beta yn ddau sy'n bod beta yn minus 5. A'r bracedola, ni angen hwnna i fod yn 3. Braced i fod yn 3. Ni'n gwybod beth yw alfa, ni'n gwybod beth yw beta. Gosod nhw mewn yr hafaliad, a cael gama i fod yn 7. Felly, ein ateb ar gyfer yr hafaliad yn b yw y yn hafli 2x gwar minus 5x plus 7. Felly yn cy, darganfyddwch gwerthoedd alfa a beta, yn alfa a beta gyda ni yn a, um, bod y cyfuniad yn b plus yr ateb yn a hefyd yn ddatrysiad o'r hafaliad. Felly ni angen adio'r ddoen, so mae gyda ni yr hafaliad yna plus yr hafaliad yna, a ni angen gweld os dyw hwn yn ddatrysiad o'r hafaliad. Felly, di hwn, 4x minus 5, 7 yn diflannu, minus a e pwer minus x, minus 2 b e i'r e pwer minus 2 x. Differi eto, 4 plus a e minus x, plus 4 b e pwer minus 2 x. Am newid, yn yr ochr chwith. A ni'n cael bod y term yna yn y braced cyntaf, plus 3 y term yna, plus 2 y term yna i gyd. Casglu'r termau a ni'n gweld um, yr x gwar, pedwar x gwar dyn ni, plus 12x minus 10x yn dod yn plus 2x a mae 4 minus 15 yn dod yn plus 3. A mae'r termau e, e i'r pwy'r minus x yn diflannu. A by e i'r minus 2x, mae'r termau yna yn diflannu. Felly mae'n ateb ni yn beth oedd angen, felly mae y fawr hefyd yn ddatrysiad. Mae hyn yn awgrymu bod y yn hafel i cyfiniad y ddau yn ddatysad cyffredinol o'r hafaliad differol. Gwreiddiol. Dargan fyddwch datrysiad penodol ar gyfer yr hafaliad lle mae y yn hawli bedwar a dy ydy x yn hawli ddau pan mae x yn 0. Felly, dyna beth i gyda ni. Dyna'r datrysiad sydd gyda ni. Ni angen gwybod uh, dod o hyd i atebion a a b. Felly, ni'n gwybod bod x yn 0 bydd y yn bedwar. Felly mae 4, 0, 0, 7, a, y b. Felly mae a plus b yn hafel i 3. Uh, differiad. Differiad. Yr er datrysiad cyffredinol. Yn hwn. Ni gosod x yn 0, mae d y dx yn 2. Felly 2 yn hafel i 0. Minus 5. Minus a, minus 2 b. Felly mae uh, ail drefni hwnna ni'n cael A plus 2B yn haflu minus 7. Hafliadau cyd-ymserol, datrys rheina, ni'n cael A yn un a B yn minus 4. Felly'r datrysiad penodol ar gyfer y sefyllfa yma yw'r mynegiad yna. Mae'r enghraifft yn awgrymu, os yw W yn ddatrysiad cyffredinol i'r hafaliad yr ochr chwith yn haflu 0 yna mae ac mae y e un yn unrhyw ddatrysiad sy'n bodloni'r i'r cyfan chwyth a dde, yna bydd y e un plus w swm y ddau yn ddatrysiad cyffredinol ar gyfer unrhyw hefaliad o'r ffath le mae'r chwyth yn hafel i ffwythiant ar y dde. Prawf. I brofi hyn, tybiwn ein bod yn gwybod bod y un yn ddatrysiad ar gyfer y hafaliad yna. A bod y da yn unrhyw ddatrysiad arall ar gyfer y hafaliad. Gwyddo'n bod, os ni'n dod i y un fel y, mae mae'n mynd i weithio, a os ni'n dod i y da fel y, mae'n hefyd yn mynd i weithio. Mae nhw yn y ddatrysiadau. Felly, os tynnu ni un allan o ddau, gewn ni a, e, tynnu'r ddau differiad, y 2 minus y 1, a'r ddau differiad gynta, ail differiad, differiad gynta, ac y 2 minus y 1, a mae'r ddau f yn dwyflannu. Felly, felly, os rawn ni yw yn haflu y 2 minus y 1, bydd w yn bodloni'r hafaliad ochr uh, chwys yn hafel i 0. Felly, yr ochr chweith yn haflu zero. Sy'n rhoi i ni bod Y2 minus Y1 yn haflu Y, felly Y2 yn haflu Y1 plus Y. Yn mynd i fod yn ddatrysiad. Mae Y yn ddatrysiad i'r hafaliau sy'n haflu 0, a oedd Y2 yn un o datrysiadau gwreiddiol. Felly, rydym wedi profi, os yw Y yn ddatrysiad, i'r hafaliad yn hafali 0, ac y un yn unrhyw ddatrysiad ar gyfer yr hafaliad cyfan, bydd y un plus w yn ddatrysiad cyffredinol ar gyfer yr hafaliad uh, gwreiddiol. Gelwir y un y datrysiad penodol neu'r integryn penodol ar gyfer hafaliad, a w y datrysiad cyflenwol neu'r ffwythiant cyflenwol ar gyfer yr hafaliad. Felly, datrysiad trisiad cyffredinol bydd swm yr integryn penodol plus y ffwythiant cyflenwol. Felly, ddarganfod y trisiad cyffredinol ar gyfer y mynegiad 1. Darganfoddwch datrysiad trisiad cyffredinol ar gyfer yr hafaliad 6 yn hafli 0 i 0 hwn i'r ffwythiant cyflenwon, cyflenwol yr hafaliad gwreiddiol. Wedyn, darganfod trwy dyfalu'n ddiallus, datrysiad penodol ar gyfer yr hafaliad gwreiddiol, yr holl uh, ochr ar ddi. A wedyn ni, y datrysiad cyffredinol yw'r integryn penodol plus y ffwythiant cyflenwol. Felly, gen i weld hwn mewn enghraifft. Dargymffyddiwch datrysiad cyffredinol ar gyfer dy dy y dy x gwar plus pedwar dy y dy plus pedwar y er, yn hafalu pedwar x plus 2. Felly, y ffwythian cyflenwol, e, mm. dyna'r ochr chwyth yn hafalu zero, y er rhafaliad ategol, dod mewn, m, i m mewn a ni'n datrys hwnna a ni'n cael m yn hafalu minus 2 ddwy waith. Felly yn ffwyllian cyflenwol ni ar gyfer ochr chwyth yn haflu 0 yw y yn haflu ax plus b e i'r pwer mwynnus 2x. Hwna yn dod o uh, uh, cyflwyniad blaenorol. Yr integryn penodol, ni'n edrych ar yr ochr dde yn awr a ni'n mynd i gynnig alpha x plus beta. Mae x ydym ni rhif felly cynnig alpha x plus beta, differi hwnna a ail diferi fe, gosod mewn i'r gwreiddiol, felly mae alpha gyda ni, uh, 0 gyda ni ar gyfer ail differiad, 4 alpha plus 4 alpha x plus beta. Ta cluso. ni moen hwnna i fod yr ochr dde ar hafaliad, felly mae rhaid i um, alpha fod yn 1, a mae rhaid i'r e bracet fod yn ddau. Ni'n gwybod bod alfa yn un, felly mae beta yn mynd i fod yn minus hynner. Ydio'r ddau dy gilydd a ni'n cael bod y datrysiad cyffredinol yw'r integryn penodol plus y ffwythiant cyflenwol. Enghraif 3. Dargan fyddwch datrysiad cyffredinol uh, yr hafaliad d dau x d x dx gwar minus 5, o, oh, plus 5 d y plus 6 y yn hafli 8 cos dau x, plus 12 sain dau x. Felly, y ffwythiant cyflenwol o'ch yr chwyth yn hafli 0, gosod yr hafaliad, hafaliad atodol m sgwar plus 5 m plus 6, Mae'n ffactorio felly m yn hafli minus 2 neu minus 3. Felly y yn hafel i a e pwer minus 2x plus b e pwer minus 3x yw'r ffwythiant cyflenwol. Edrych ar yr ochr dde, cynnig y yn hafel alfa cos 2x plus beta sin 2x. Gan bod cos a sin gyda ni. Differi hwnna, ni'n cael minus 2 alfa sin 2x. Sin cos 2x beta cos dx x. Di fferi fe do. Felly sain y mini plus. So minus 4 alfa cos di x. Cos mini minus sain. Minus 4 wedyn beta sain di x. Gosod rhain i fewn i'r hyfaliad. A ni'n cael felly yr er term, termau ola. Plus 5 lliosi dx o x. Plus 6 Llios i y, casglu cos 2x a sin 2x. Felly mae um, cos 2x yn yma a yma a yma. Felly 6 alfa minus 4 alfa, 2 alfa a 5 beta. Llios i 2, so mae 10 beta cos 2x. Ar gyfer y sin x mae minus 4 beta uh, plus o oh, minus 10 alfa ar gyfer y sain a plus 6 beta sy'n rhoi i ni 2 beta a minus 10 alfa ar gyfer y sain 2 alfa. Felly, ni angen yr ochr dde yr hafaliad i fod yn hafal i'r cyfuniad yna. Felly, ar gyfer y cos 2 alfa, ni angen bod er cos 2 ax, bod, bod alfa plus 10 beta yn hawl i 8 a bod 2 beta minus 10 alpha yn hafel 12, hafeliad y cyd-ymserol, datrys rhain ni'n cael alfa yn minus 1 a beta yn 1. Felly ni'n tegrym penodol ni yw minus 1 cos 2 alfa plus 1 sin 2 alfa. Adio'r diodd e, ffwythiau'n difynnu i gael y datrysiad cyffredinol. Felly minus cos alpha plus sin alpha plus a i'r e, pwer minus 2x plus b i'r e, pwer minus 3x. Enghraifft pedwar. Dargymfyddwch datrysiad cyffredinol ar hyfaliad yma a datrysiad penodol os yw t yn 0, z yn 2 a dz i t yn minus 3. Felly, yr hyfaliad y tegol, ochr chwith yn hafli 0, yw m plus 5m, m sgwar plus 5m plus 6. Mwna'n ffactorio i roi m yn minus 2 neu minus 3. Y ffactor, y ffwythiant gyflenwol felly yw a e i e pw ar minus 2x plus b e i e pw ar minus 3x. Yr integryn penodol edrych ar ochr dde, trio alfa e i'r e pwer 3x. Di hwnna, 3 alfa e'r pwer 3x. Di do, yn unig yn 9 alfa e'r pwer 3x. Felly, uh, ni angen gosod yr mewn yn yr afaliad gwreiddiol, o'ch yr y gaf gwreiddiol, a ni angen iddo fod yn hafel uh, so casglu termau, ni angen iddo ddyfe fod yn hafel i 20 e e pwer 3x. Felly mae alfa i wneud rhywun o'n hafal am ni fod yn ddau dreian. Felly yr integryn penodol yw z yn hafal dau dreian e i'r pwer tri Ni'n adion nhw degiledd, felly dau dreian e i'r pwer tri plus a e i'r pwer minus dau ti plus b e i'r pwer minus tri ti. Ni angen y datrysiad penodol Felly mae angen i ni gosod T yn 0 pan mae Z yn 2. Felly 2 yn hafel i T yn 0. So mae 2 drai ynda ni. Plus A plus B. Si'n rhoi ni bod A plus B yn 1 a treian, 4 treian. Ni angen nawr differi, felly uh, 2 treian e'r pwer 3t illio 3. Tí, minus 2 a e i'r pwer minus 2 ta. Minus 3 b i'r e pwer minus 3 ta. Gosod um, dz i ti'n yn minus 3. Pam y 0 t yn 0. Felly minus 3 yn hafli 2. Minus 2 minus 3. rhoi yni, uh, 3 yn ni 2a plus 3b yn hafli 5. Mae ddwy hafaliad ynni, datrys new hafaliadau cyd-ymserol, a ni'n cael a yn minus 1 a b yn 7 treian. Felly, ein datrysiad penodol ar y diwedd yw 2 treian e i'r pwer uh, 3t minus 1 e i'r pwer minus 2t plus 7 treian e i'r pwer minus 3t enghraifft pimp. Dy trysiwch, gyfyddwch dy trysiau'r cyffredinol yr hafaliad. Felly eto, gosod yr ochr chwyth yn hafli 0, yr, integren, yr hafaliad ategol sy'n rhoi ni m yn minus 2 neu, neu minus 3 eto. Y ffwythiant cyflenwol yw a z yn hafli a e i'r minus 2t plus b e i'r minus 3t. Ar gyfer ochr chwyth, y dde cynnig z yn haflu alfa e y pwer minus 3t. Differi, differi eto, gosod nhw mewn yr hafaliad, uh, a ni'n cael 0 o oh, hec. So, be sydd wedi digwydd yma, gan bod yr integryn penodol a'r ffwythian cyflenwol a darn o'r un ffwythiant, e pwer minus 3 t yn y ddau, mae ddim wedi gweithio. Felly beth i ni'n neud yw gosod t extra mewn yn yr integrau yn penodol. Felly trio nawr, z yn haflu alfa t e i'r pwer minus 3 t. Diferi, a mae gyda ni lliosom. So alfa y differiad yr er cynta, lle os e pwer minus 3t, minus 3 e i'r pwer minus 3t, alfa, t, a ail differi, felly a uh, minus 3 alfa e pwer minus 3t, reol lle eto, minus 3, uh, 3 alfa ar gyfer y differiad yr ochr. Y darn cyntaf, uh, lle os yw e'r pwer minus 3t plus uh, e'r pwer minus 3t lliosi minus 3 yn neud y darn o lan plus 9 alfa t e pwer minus 3t. Ta gosod mewn i'r uh, hafaliad gwreiddiol, felly mae minus 6 alfa e i'r pwer minus 3t plus 9 e alfa t er pwer minus 3t, plus 5, y er darn canol, felly 5, alfa er minus 3t, minus 15, alfa t er pwer minus 3t, plus 6, alfa t er pwer minus 3t. Na hwnna'n i fod yn alfa er pwer minus 3t, minus alfa, felly mae alfa yn gorfod fod yn minus 4 i fod yn ddatrysiad o'r hafaliad gwreiddiol. Felly mae'n integryn penodol i nawr yn minus 4 ty e i'r pwer minus 3 Felly y swm y datrysiad cyffredinol yw'r integryn yn penodol plus ffwythiant cyflenwol. Felly oedd yna broblem yn yr un diwethaf yna, pan roedd darn o'r integrym penodol yn y ffwythiant cyflenwad. Felly, dotryswch yr hafaliad yma. Felly, ochr chwyth yn haflu 0, hafaliad y tegol yw m sgwar plus 4, felly m ymni fod yn plus neu minus 2a. A a'r ffwythiant cyflenwol, uh, e pwer 0, sef 1, p cos 2x plus Q sin 2x. O cho'r cynnig alpha cos x plus beta sin x. Dyw hwnna ddim yn rhan o'r ffwythiau'n cyflenwad, felly mae'n digon haws i wneud. Felly, um, differu cos yn mynd yn minus sin, sin yn cos, differu eto, uh, a ni'n cael y mynegiad yna. Gosod nhw mewn yn yr hafaliad gwreiddiol, Felly, uh, minus alpha cos x plus beta sin x plus alpha, uh, sef pedwar, alpha cos x plus beta sin x. Ni angen, uh, y ta ni angen hwnna fod yn 6 cos x plus 9 sin x. Felly, ni'n gorfod bod a alpha yn hawlu 2 a beta yn hawlu 3. Felly, cyflenwol ni, nag yn integrin penodol ni yw 2 cos x plus 3 sin x. Giledd, a di'r y gilydd, a ni'n cael a datrysiad cyffredinol yw swm y ddau ffwythiant. E, Nawr, ni angen e, dod o hyd i e, p a q. Felly, os diw e, x yn pi by dau, mae y yn bedwar, felly ni'n cael pedwar. Cos pi by 2 yn 0, sin pi by 2 yn 1, felly 3, cos 2 pi by 2 yw cos pi sy'n minus 1. -1. Sain 2 pi by 2 yw 0. Felly e, mae gyda ni p yn hafodd minus 1. Differi. 2 cos x yn mynd yn minus 2 sain x. 3 sain x yn 3 cos x. 2 minus sain x. Uh, e, Lliosi p. A 2 q cos 2x. Gosod uh, ffaith bod d, dx gyda d, d, dx yn 1 pan mae x yn 5 dros 2. So mae 1 yn hafel i uh, minus 2, 0, sain 2x, 2 pa dros 2 yn 0 a 2q llos i minus 1. Si'n so rhoi yn ni bod uh, q yn mynd i fod yn minus 3 dros 2. Felly yn datrysiad ni ar y diwedd yw 2 cos x plus 3 sin x minus 1 cos 2 x a minus 3 dros 2 sin 2 x. Un fach arall, darganfodwch datrysiad cyffredinol ar y yma. Felly yr ochr ychwanegol eto, yr er un peth a gynne yn datrysiad cyffredinol cyffredin ar gyfer y ffwythiant cyflenwol yw hwnna. O dde mae cos 2x a sin 2x yn rhan o'r ffwythiant cyflenwol felly does dim point cynnig uh, integrin penodol o'r ffurf yna. Felly trio gosod x arall uh, lliosi y ddau derm gyda x ar gyfer yr integrin penodol. Felly, differi, mae uh, llioswm gyda ni fan hyn. Felly, alfa, yw differiad y dan cynta, cadw'r ail ddarn plus uh, cos ymlaen yn y minus, sain a 2, dyn ni, alfa x. Lloswm dyn ni yma, felly, uh, beta gyda'r sain 2x, a wedyn ni uh, cos 2x lliosi 2 gyda beta x. Differi eto. Felly mae dda, dan cynta ddim yn lliosom, felly minus al, 2 alfa sain 2x. Mae hwn yn lliosom, felly minus 2 alfa gyda sain 2x, minus 4 wedyn alfa a mae'r sain 2x yn dymun yn cos 2x, a ni wedi lliosi y 2. Mae hwn yn mynd yn uh, 2 beta cos 2x, mae'r lliosom gyda ni fan hyn, Felly ni'n cael uh, 2 beta i ddechrau gyda'r cos 2x plus a uh, wedyn ni cos y minus llosid o 2 minus 4 beta x sin 2x. Gosod uh, rhain at ei gilydd felly d 2 e gyda dx gwar plus 4 y Felly yr er term yna wedi tacluso a ni'n cael Pedwar beta minus pedwar alfa x ar gyfer cos di x plus um, minus pedwar alfa minus pedwar beta x ar gyfer y sein 2x. A ni'n yddo uh, pedwar o'r y. Casglu termau ar gyfer y cos di x Ni nawr yn cael uh, dim ond pedwar beta ar gyfer y sain 2x ni'n cael dymon minus 4 sain alfa. Ni'n cymharu hwnna gyda'r gwreiddiol a ni'n gweld bod beta yn goffa fod yn 3 a bod alfa yn goffa fod yn un. Felly, yn ffwythiant cyflenwol ni, nag e, yn integryn penodol ni yw x cos di x plus 3x sain di x. Dydw nhw at i gilydd, dy trisiad cyffredinol yw swm hwnna gyda'r ffwythiant cyflenwol a dyna'n datrysiad cyffredinol ni. Gall y tabl canlynol fod yn ddefnyddiol er mwyn penderfynu'r pa ar ffurf addas am yr integryn penodol ar gyfer datrysiad hafaliad deferol trefn 2. Felly, os yw'r ochr chwyth fel arfer, byddwn ni'n creu'r hafaliad a a datrys hwnna. Wedyn, os yw'r dde ar ffurf fx, Os dw i'n gysonyn, ni'n cynnig y uh, yn haflu alfa fel yr er integryn penodol. Os oes x gyda ni, yr er ochr o ni'n defnyddio alfa x plus beta fel yr er integryn penodol. Os oes sgwar gyda ni, ni'n defnyddio uh, cyfuniad quadratic ar gyfer yr integryn penodol. Os oes um, e e'r pwer gyda ni, ni'n cadw e e'r pwer tri ac y sonyn arall. os y sain neu cos neu cyfyniad, ni'n trial y cyfyniad na. Ond, os oes unrhyw darn o'r integrin penodol yn rhan o'r ffwythian cyflenwol, lluoswch eich cynnig gan X. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer hafliadau deferol trefn 2.